Myanmar romdagi Manipur da pusilaktuna chingi lamdana ayamba thongnariba Kenbo bike sing asi aingi wangmada oiba maramna Manipur police na lokhalakpa khongthang amagi saruk ama oina ngasi Manipur gi tongan ba mafamdagi Myanmar romdagi pusilakpa Kenbo bike kunipan Phagatkhre police ki pawsina hai langthaba lep chingning da leiba godown amada chechang amata yaudana aingi wangmada Myanmar romdagi pusilakpa Kenbo bike kuntaruk leirambadagi ngasi Churachandpur police na Phagatkhibani Faraba Kenbo bike sing adu custom da sinakre hairi tungda kamjong police na su ngasi tongan ba mafam anidagi aingi wangmada Myanmar romdagi pusilakpa Kenbo bike ani Phagatkhre Kenbo bike ani adu kamjong police na kasom khulen amasung kamjong town dagi Phagatkhibani hairi